duita Royal Enfield Hunter bike tei 100% exchange value manwi manai kwcham rangchako. Tei manwi paibrumno sokat manwi manai. Hinkhe jotono kobokjago phai manjakna bagwi. Radha Krishna Jewellery ni showroom wngkha Usha Bazar, Agartala, Dharmanagar, Bilonia, Udaipur tei Poro Central Mall, Agartala. Jotono khulumkha, hambai. Chini langmani joto jorano belai kheno nangkukmani. Chini mokol chwngno o jorano tongthokna bagwi chubao. Hai phano chwng chini mokolno naikolna koroui thango. Muitu narwkdi. 90% vision loss chwng jora jorao check up khlaijakma baino mwthagwi mano. Ashwini Netralaya norokni mokolni hamkraini bagwi salbubrumno tongo. Borokni modern equipments tei skilled sak ham nainairok jephru phano tongo norokni bagwi. Ashwini Netralaya ni bwkhaktwi Osha mwtaini jotono no kha kaham yapharo. Hambai. Ashwini Netralaya, better eyes for a better tomorrow. Khulumkha jotono no, ang Sulekha Debbarma. Osha mwtaino rwgwi Gopinath Jewellers o rangchakni discount rijagwi tongo. 25% tongo rangchago, tei ruphaio tongo 15% discount, tei diamond o tongo 50% discount. Obono karwibo norok mega draw o manwi mannai three LED TV, tei oboni logio norok manwi mannai nokni manwirok tei three smartphone bo norok manwi mannai. Oboni discount rwjakha 21 September ni simi 29 September jorao. Gopinath Jewellers o rangchak pai paimani yagulo kwmawi thangkha hwnkhe norok rangchak bo kiphilwi manphinai. Hwnkhe norok tei tamo naisingwi tongsi, tini no phaidi, norokni bwkhani muchungtwi phainai pai phaidi. Gopinath Jewellers, Hari Ganga Bose Road, Agartala. Khamni khorang bai nogo lamsokjagwi phaio ter. Biswakarma mwtaini tongthokmungo chwngsaridi goina ganthini chithimung bai. Nok nogo luajimung chengjak phaiwi tongo Biswakarma mwtai. Auli gwnangwi terni tongthokmungni boyar sipchajak tei bwkhao wajagwi tongo sajokmungni kokthai. O tongthokmungno teibo chwngsarina bagwi Ma Kunjasri Jewellery tubui phaikha kha sotonjaknai offer. Tongo rangchakni goina ganthini mujuri-o 30% off. Bebak paimungo tongnai sokat. Ruphaini goina ganthi-o tongnai 100% off. Tei tongo kwcham kanmanwino swlaiwi kwtal kanmanwi painani sep. O joto offer kisa jorani bagwino tongnai. 10 September ni simi 17 September jora. Haikhe o Biswakarma mwtaio goina ganthini chwngsamung bai gwdaldi logi tongo Ma Kunjasri Jewellery. Goina ganthini borom halokni puitu Ma Kunjasri. Radhakrishna জুয়েলারি নিবেদন করছে রথযাত্রা বিশেষ অফার। 23শে জুন থেকে 5ই জুলাই 2025 পর্যন্ত প্রতি 10 গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায় 4500 টাকা ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে 100% ছাড়, রূপোর গয়নার মজুরিতে ও পরীক্ষিত গ্রহরত্নের মূল্যে 20% ছাড়। রয়েছে পুরনো সোনার গয়নায় 100% exchange value plus 1% অতিরিক্ত বোনাস। প্রতি কেনাকাটায় নিশ্চিত উপহার। সবার সাদর আমন্ত্রণ রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি। আগামী 21শে এপ্রিল থেকে 3রা মে পর্যন্ত গোপীনাথ জুয়েলার্স নিয়ে এসেছে অক্ষয় তৃতীয়ার মন মাতানো অফার। সোনার গয়নার মজুরিতে 25% ছাড়, হীরের গয়নার মূল্যে 15% ছাড় ও গ্রহরত্নের মূল্যে 10% ছাড়। মেগা ড্রয়ের মাধ্যমে একটি করে এসি, ফ্রিজ ও ওয়াশিং মেশিন জেতার সুবর্ণ সুযোগ। তাছাড়াও থাকছে ডেইলি লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে তিনটি করে হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ এবং প্রতিটি কেনাকাটায় পাবেন নিশ্চিত উপহার। অফারের দিনগুলোতে আমাদের শোরুম রবিবারেও খোলা থাকবে। গোপীনাথ জুয়েলার্স, শুদ্ধতা ও অনুভূতির যুগলবন্দি। আমাদের ঠিকানা হরিগঙ্গা বসাক রোড, আগরতলা পিএনবির বিপরীতে। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, অক্ষয় হোক তৃতীয়া। Chwngsacha pohor bai kupulung wngthwng lama. Khamni khorang bai pungthwng rwchapmung. Ama Osa mwtaini tongthokmungo tongthoklaithwng jotto borok. Mwtaini jorao tubudi kwtal chithima. O Osani jorao Ma Kunjusri Jewellery norokni bagwi tubui phaikha kaham kuk jotto offer. Rangchakni goina ganthini mujurio tongo 30% off. Jotto manwi paimungo tongnai sokat. Ruphaini kanmanwini mujurio mannai 100% off. Tei tongo kwcham kanmanwi swlaiwi kwtal kanmanwi painani kaham sep. Muitu narwkdi o offer tongnai kisa jorani bagwino. 20 September ni simi 27 September jora. O Osa mwtaio salbrumno goina ganthi bai chwngsathwng, logi tongo Ma Kunjusri Jewellery. Goina ganthini borom halokni poitu. Tabukno phaidi Champaknagar Ma Kunjusri Jewellery ni phalnogo. Ma Kunjusri Jewellers, Champaknagar. আগামী 11ই অক্টোবর সন্ধ্যা 6 ঘটিকায় রবীন্দ্র শতবার্ষিকী ভবনের 1 নম্বর হলে অনুষ্ঠিত হতে চলেছে শারদ সম্মান 2025, যেখানে মায়ের গমনে অংশগ্রহণকারী এবং বিভিন্ন বিভাগে বিজয়ী ক্লাব এবং পুজো কমিটিদের পুরস্কৃত করা হবে। আপনাদের সবার সাদর আমন্ত্রণ। Khulumkha, Tripura hasteni joto lukurokno Diwali tei Dhanteras ni ani hamjakma tei kha kaham yapharo. O chwngsasa naithothok salno rwgwi Swarna Kamal Jewellers norokni bagwi tubui phaikha Dhanteras Dhan Samriddhi offer. Norokni rangchak kwchamno swlaiwi kwtal hallmark gwnang rangchakbo norok painani sep manai. O offer chengwi rijaknai 14 October ni simi 25 October jora. Oro rangchakni making charges tongnai 25% off, tei diamond ni making charges tongnai 100% off. Swarna Kamal Jewellers, kotor khai juda juda chain tei diamond ni collection rokbo norok nugwi manai. Amswk simi ya kho, teibo kothoma kaham tong kho norokni bagwi. Swarna Kamal Jewellers o Kisna Diamond 25,000 ni manwi pai khe scooty tei car manani sepbo tongnai. Jotto lukurokno Dhanteras tei Diwali ni hamjakmung yapharo. O Diwali o jotoni nok nukhung maiphang tei kholphang bai kupulung wngwi tongthung. O chwngsasa salno twi Swarna Kamal Jewellers lukurokno hamjakma tei kobongmung yapharo. Hambai. ধনতেরাসের শুভেচ্ছায় গোপীনাথ জুয়েলার্স। 8ই অক্টোবর থেকে 23শে অক্টোবর 2025 পর্যন্ত গোপীনাথ জুয়েলার্স নিয়ে এসেছে ধনতেরাসের আকর্ষণীয় অফার। সোনার গয়নার মজুরিতে 25% ছাড়, রূপোর গয়নার মূল্যে 15% ছাড় ও হীরের গয়নার মূল্যে 15% ছাড়। তাছাড়াও প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার মূল্যের উপর পাচ্ছেন 250 টাকা ছাড়। মেগা ড্রয়ের মাধ্যমে তিনটি এলইডি টিভি, তিনটি স্মার্টফোন ও তিনটি হোম অ্যাপ্লায়েন্স জেতার সুবর্ণ সুযোগ। এছাড়াও থাকছে ডেইলি লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে রোজ তিনটি করে হোম অ্যাপ্লায়েন্স জেতার সুযোগ এবং প্রতিটি কেনাকাটায় পাবেন নিশ্চিত উপহার। এবার গোপীনাথ জুয়েলার্সের সাথে সোনা কিনুন নিশ্চিন্তে, কারণ প্রতিটি ক্রয়ে থাকছে assured jewellery insurance আমাদের পক্ষ থেকে। অফারের দিনগুলোতে আমাদের শোরুম রবিবারেও খোলা থাকবে। আমাদের ঠিকানা হরিগঙ্গা বসাক road, Agartala, central road, Silchar, station road, Sreebhumi. Gopinath জুয়েলার্স, শুদ্ধতা ও অনুভূতির যুগলবন্দি। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি নিয়ে এলো ধনতেরাস ধনবৃদ্ধি। 12 থেকে 26শে অক্টোবর 2025 পর্যন্ত বিশেষ অফার সমূহ। প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার মজুরিতে 500 টাকা ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে 75% ছাড়, সঙ্গে হীরের মূল্যে অতিরিক্ত 5% ছাড়, রূপো ও প্ল্যাটিনাম গয়নার মজুরিতে এবং গ্রহরত্নের মূল্যে 20% ছাড়। অফারের বিশেষ আকর্ষণ, দুটি royal Enfield Hunter bike mega lucky ড্রতে জেতার সুযোগ। পুরনো সোনার গয়নাতে পেয়ে যাবেন 100% এক্সচেঞ্জ ভ্যালু। প্রতিটা কেনাকাটায় free jewellery insurance, সহজ ইনস্টলমেন্টে গয়না কেনার বিশেষ সুবিধা। আরও আছে প্রতিটি কেনাকাটায় নিশ্চিত উপহার। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, উষা বাজার, আগরতলা, ধর্মনগর, বিলোনিয়া, উদয়পুর এবং পোলো সেন্ট্রাল মল, আগরতলা। আপনার ঘর ঐতিহ্য ও বিশ্বাসে উজ্জ্বল হোক, আপনার ধনবৃদ্ধির পথ সোনালি হোক। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, সবার সাদর আমন্ত্রণ। Chwngsacha chatini pohor bai ker mwchangjak. Kasamungni koktwma tubui phai tongo Dhanteras. O jora kahamo rangchak tei ruphaini chwngsamung wngthung hamarini suar. Haini bagwi Ma Kunjasri Jewellery tubui phaikha alaida Dhanteras offer. Tongo rangchakni goina ganchini mojurio 30% khaiklaimung. Bebak paimungo rwjaknai sokat. Ruphaini goina ganchini mojurio 100% khaiklaimung. Tei tongo kwcham goina ganchi swlaiwi kwtal goina ganchi painani kaham sep. Dhanteras wngkha kwtalno chengmung, nukhung hamarino kobokmung. Haini bagwi o kaham tero goina ganchini chwngsamungno tinwi rwdi nukhungni borok tei ganani khachuksani thani. Offer tongnai 11th October ni simi 19 October jora. Goina ganchini borom halokni puitu Ma Kunjasri Jewellery. Thai Champaknagar Hati, Poschim Tripura. Khulumkha, ang Runa Debbarma, norok jotono no lamsogo chini tabuk suk jorani Kokborok koktwmao. Puilano phaidi nailaiano tinini koktwma bokhorokrok. Tangsalo dal bidal bodol yakarwi Kaisuku Bidhan Sabhani 316 family, 1223 voters romkha Tipra Motha bodolni bana. Bodolni bana yapharwi borok lamsogwi naharkha Tipra Mothani Supremo Maharaja Pradyut Kishore Debbarma, bodolni President Bijoy Kumar Rangkhol tei Montri Animesh Debbarma. Viksit Bharat tang bwtangno rwgwi Mega School Innovation Event khlaijakha. Aswla hakotorni dal bidal rwngnokni student rok bai video conference ni bisingtwi koklam sakha hasteni montri bokhorok Narendra Modi. Youth Welfare and Sports Department tei My Bharat ni thansa saktharmung bai Sardar Vallabhbhai Patel ni achaimani salno rwgwi himbotok khlaijaknani thangwi tongo. Phainai 31st October salmarini simi 25 November salmari jora hasteni dal bidal hangkor beremo khlaijaknai himbotok. Tangsalo kaisa kokthum panda khlai o kokno saka Sports Minister Tinku Roy. Tangsalo hasteo palaijakha International Day for Disaster Risk Reduction 2025. A tang bwtangno rwgwino Secretariat of Fire and Emergency Service tei National Disaster Response Force team ni uajijakma bai phunukjakha mock drill exercise. Haino hai koktisal horo Potisori ni CPM tangnok attack khlaijakmani koktwma. A patimungni koktwma mankha hwnkhe no patimung thaio thangwi sogwikha kebengnai bodolni ojama Jitendra Chaudhary. Tangsalo mala kaitham sakani khungsa phalnogo khajijak khe mankha khoroksa borokni mangkwthwi. Bini mung Dipok Saha. Patimung Agartala Masjid amchaio paithago mangkwthwino postmortem ni bagwi twlangjakha Agartala GB sasamnogo. Tabuk koktwma sukrubwi. Tangsalo dal bidal bodol yakarwi Kaisuku Bidhan Sabha ni 316 family, 1223 voters romkha Tipra Motha bodolni bana. Bodolni bana yapharwi borong lamsogwi naharkha Tipra Mothani Supremo Maharaja Pradyut Kishore Debbarma, bodolni President Bijoy Kumar Rangkhol tei Montri Animesh Debbarma. ADC chongbarni swkango laithanai 25th September salmarini BJP bodolni joining program no mechenwi haino hai tangsalo BJP bodol tei Tipra Motha yakarwi phainai Paritosh Debbarmani kokno phirokmung rwkha Tipra Motha. Tangsalo dal bidal bodol yakarwi Kaichuku Bidhan Sabhani 316 family ni 1223 voters romkha Tipra Mothani bana. Bodolni bana yapharwi borokno lamjak sogwi naharkha Tipra Mothani Supremo Maharaja Pradyut Kishore Debbarma, bodolni President Bijoy Kumar Rangkhol tei Montri Animesh Debbarma. A salo Rabindra Bhavan o luajijak bodol swlaimani pandao manjakha Montri Biswaketu Debbarma, ADC ni Chairman Jagadish Debbarma, ADC ni CEM Purna Chandra Jamatia, EM Ananta Debbarma, EM Bhabaranjan Reang, EM Komol Koloi, EM Rabindra Debbarma, MLA Biswajit Koloi, MLA Swapna Debbarma, MLA Ranjit Debbarma no khobwi Tipra Mothani kubun MDC tei hasteni ojamarok. Bodol swlaimani pandao lamjak songmani kok narwkha YTF ni haste achukphang Suraj Debbarma. Pandani kwcharo kok narwkha Montri Animesh Debbarma. Today I can recall the past, how Tipra Motha got evolved, how many people were there. I still remember, salsa o Jogai Baribo jokhon jonosabha wngnani dino, when I came to the palace, Maharaj was crying. And then seeing him, even I cried. And I told Maharaj, "Don't worry, Tipra Motha, Tiprasa definitely win ADC election." And I stood corrected. And this joining program, tini je oro joining wngo, Tipra Motha jaga phaikha, I'm sure, Biswajit Salia thaching. Mo je join khaibainai rok, omo to Tipra Motha ni borok ya, Congress ni borok, CPM ni borok, BJP ni borok, bui Tipra Motha yakarwi thangnai khorok bwswk. Ang onek din YouTube naio. Onek mwkhangno aro bo tlango abo Tipra Mothani, a borokno borokno tlangwi tei kubun jagao Tipra Mothani khe surrender khlaio. Abo khe nokol surrender. Agi sikamuk thokjaknai rok kusubwi chawi paise kaisa toni phung abo nai. A bwkla bo toisa wng song chawai. Tipra Motha bodolya. Tinini je mass joining khe sacha joining omo hai. And I am so happy je chini party Maharaj ni oro flag o norok photo nai nai de. Maharaj was not Maharaj at that time. He was only Yuvraj. You just see his that face. Party mature wngkha. Chini Juboraj bo Maharaj wngkha, ebong ang tini omon sanai tao se, by this joining program, it proves the next ADC election will not only win, big, big win will happen for Tipra Motha. Tamo thansa, chini takhuk tei bukhuk song tini jara join khainai, ang nono lamjak so, hamjago, lamsogo. Norok tini simi, o Bible o samani kok, je Phola Kwthar nini bisingo hapkai, nini khakchangma mano. Je hapjaknai bono sio, Tipra Motha norok phaikha tini, Tipra Mothani thansa bwswk tongthok, a thansani asol phan norok bisingo hapnai. Ang phajing chini chairman, borok ni ang Jagadish Debbarma jokhon kok sanan phaio, ang Maharaj no sao, Maharaj, look at our chairman, he looks like Mohammad Azharuddin. India ni onek batsman krai tongphuru age Azharuddin middle order o thangwi century swprakgwi Tipra India no jiri rwo. And Jagadish Debbarma will never leave regional party. Ang bono sakha, bo jibono regional party yakar glak. Aro onek kok kawan bagwi bo kawa hai se. Animesh ba National Party thangnai, o Atharmura rogo BJP ni neta rok sapung, Animesh bo phai tongo. Te 70 bosoro da Animesh National Party ta thangno? Ha? Challenge di sajin sakabla. Challenge di de. Chwng khusruwi, ang Maharaj tini bwsao hai se. People who cannot wait for 5 years, they cannot be in regional party. Person like Animesh Debbarma waited for 23 years. 23 years pore se cabinet minister ni dorja mano. Ar onek borok tangwi Animesh kok salia tabuk montri wngwi. Nangphuru Animesh Debbarma swkang bo rwchani swprak kaite. Bo montri tong ba? Are 70 bochoro bo montri tong. Montri sobha wng tongwi. Tir kokmang kokmang bwsai makhua kwnable. Ar agami din bo nuknai. Singho saka kawi singho bukumu phuinai chwng hai se. Abon Tipra Motha. Tipra Motha yakar glak. I am really thankful to all our MLAs. They all fight inside the assembly, outside the assembly. Chwng fight ni bagwi se. Montri, Bubagra jedin sanai, tini tei montri nangliya, we are ready any point of time. We are ready. Aboni bagwi ta mana bai. Laithanai 25th September salmarini tangsalo khwlaijakmani Rabindra Bhavan-o hasteni montri okrani manjakmungo Tipra Mothani haste ojama Paritosh Debbarmani twidulmung bai Tipra Motha yakarwi 230 family ni 920 voters rommani BJP bodolni bana. Phiyaba BJP bodolni joining program no mechenwi haino hai tangsalo BJP bodolni montri okra tei Tipra Motha yakarwi phainai Paritosh Debbarmani bodol swlaimani pandano phirokmung rwkha Tipra Motha. Tangsalo dalbidal bodol yakarwi Takarjola, Chorila, Mandai, Bagma, Gulagati, Ramchandra Ghat, Matabari, Mohanpur, Simna bebagwi Kaichugu Bidhan Sabhani 316 family ni 1223 voters romkha Tipra Mothani bana. Pandao kok sanani thangwi Tipra Mothani Supremo Maharaja Pradyot Kishore Debbarma saka. आज joining programme है, बहुत लोग ज्वाइन कर रहे हैं, लेकिन क्यों ज्वाइन कर रहे हैं आप? क्या उद्देश्य है ज्वाइन करने के लिए? क्या आप तिपरा मोथा पावर एंजॉय करने के लिए ज्वाइन कर रहे हैं? आप तिपरा मोथा इसके लिए ज्वाइन कर रहे हैं क्योंकि सीपीएम, कांग्रेस या बीजेपी में आपको ईएम, एमडीसी बनने का चांस नहीं मिल रहा है? आप क्यों तिपरा मोथा ज्वाइन करेंगे? तिपरा मोथा एक मूवमेंट है, पार्टी कम, मूवमेंट ज्यादा है। पार्टी करना होता तो मैं कांग्रेस कभी छोड़ता नहीं। नेशनल पार्टी था, मैं प्रेसिडेंट भी था, सब फैसिलिटी था। लेकिन मैंने नोटिस किया कि नेशनल पार्टी में तिपरासा के लिए बात करने के लिए जगह नहीं मिलता। देखो, नेशनल पार्टी मेरे पिताजी ने भी किया, मैंने भी किया, माँ ने भी किया। बहुत प्लस पॉइंट्स है नेशनल पार्टी में जाने के लिए। आप रशिया में क्या हो रहा है बात कर सकता है, आप मंदिर के बारे बात कर सकता है, आप जीएसटी के लिए बात कर सकता है, आप सब के लिए बात कर सकता है। लेकिन नेशनल पार्टी में तिपरासा का अधिकार के लिए बात नहीं कर सकता। तो अगर आप राजनीति में आया है पैसा कमाने के लिए, तो या फिर नाम बड़ा करने के लिए, तो नेशनल पार्टी सबसे आसान रास्ता है। लेकिन अगर आप राजनीति में आया है कि आपका बच्चा, आपका सेकला सिकली, आपका नेक्स्ट जनरेशन को अधिकार देने के लिए अगर आप राजनीति में आया है, तो नेशनल पार्टी तिपरासा को अधिकार नहीं देगा और कभी नहीं दे सकता है। जगदीश बाबू ने टीयूजेएस के बारे में बात किया, अपना अनिमेश ने बात किया, ऋषिकेतु ने बात किया, लेकिन जगदीश देववर्मा ने ये बात बोला है, इसके लिए आपको विश्वास करना मत सुनो। जगदीश बाबू ने बोला है तो इसके लिए विश्वास मत करो। बीके रांखोल ने बोला है तो विश्वास मत करो। अनिमेश देववर्मा ने बोला है तो विश्वास मत करो। बुबागरा बोला है तो विश्वास मत करो। आप बीजेपी का एक लीडर से पूछो, कांग्रेस का एक लीडर से पूछो, सीपीएम का एक लीडर से पूछो कि 75 साल में आपने डायरेक्टली अपना पार्टी के साथ तिपरासा के लिए फाइट किया है कि नहीं। एक लीडर नहीं मिलेगा, क्योंकि मौका नहीं मिलता है। आंचलिक पार्टी में अगर आज चंद्रजय रूपिनी को चांस नहीं मिला या भवरंजन रियांग को चांस नहीं मिला या कमल कलॉय को चांस नहीं मिला या होंगशो त्रिपुरा को चांस नहीं मिला, दिलीप मुंडा को चांस नहीं मिला, तो आप बोलेगा मुंडा को चांस नहीं मिला, रियांग को चांस नहीं मिला, त्रिपुरा को चांस नहीं मिला, रुपिनी को चांस नहीं मिला। नेशनल पार्टी में एक मंच में 20 लोग बैठेगा, एक तिपरासा को जगह मिलेगा, वो टाइम कोई नहीं पूछता है कि हमको चांस मिला कि नहीं मिला। अपॉर्चुनिटी है ही कहाँ? एक नेशनल पार्टी भी तिपरासा को मुख्यमंत्री नहीं बनाना चाहता है। एक नेशनल पार्टी हमको बता दो त्रिपुरा में जो आज है, जो अपना बुकुंग बारा को मुख्यमंत्री का कैंडिडेट बताएगा। मुझे वॉरियर चाहिए, मुझे लीडर से कोई फर्क नहीं पड़ता। लीडर कौन बनाता है? आप लोग बनाता है। और अगर लीडर अपना दोफा को भूल जाए, तो उस लीडर का क्या काम? लीडर बहुत देखा मैंने, they have come and they have gone, but what is permanent? Permanent is your people, your community, your दोफा। वो 5 साल का एक्सपायरी डेट नहीं होता है दोफा में। दोफा में 5 साल का एक्सपायरी डेट नहीं होता है, वो लीडर का होता है। और लीडर, नेता से कुछ नहीं होता है। Commitment has to be there. BK Rangkhal, Vijay Babu, you are not a leader. You are a committed warrior of the Tiprasa people. Phiyaba a salo 48 Koromsora constituency ni khoroksa phano Tipra Mothani kwtal khe bana romani koktwma kwrwi. Haikhe Paritosh Debbarma saisungno kaisa constituency no Tipra Mothani yakni seknani nai tongkha, abo tei kwtal khe sanani kok kwrwi. Abo haikheno Paritosh Debbarma BJP bodolni bana romani bai Tipra Mothani kotor loss wngkha, abo kaham kheno ter mankha Tipra Mothani haste ojomarok. Rajakhor Agulni simi Omitni kokthum, Chini Khorang. Viksit Bharat tang bwtangno rwgwi Mega School Innovation Event khlaijakha. A salo hakotorni dal bidal rwngnokni student rok bai video conference bisingtwi koklam sakha hasteni montri bokhorok Narendra Modi. A tang bwtang Rajakhor Agulini Vijay Kumar Girls School o bo khlaijakha. Aro hakotorni montri bokhorok video conference ni bisingtwi student rok bai koklam sakha. Paithago rwngnokni headmistress Anamika Debbarma sakha, Viksit Bharat ni tang bwtangno twiwi rwngnokni rwngsrwngnai juksongni logi logi teachers rok bo kwbangma phaiwi manjak phaikha hwnwi. Aro kwbang swrwngjaknai tongo tei hakotorni 30 lakh rwngnokni student rok bai koklam sajakmani thaio Rajakhor Agulini Vijay Kumar School bo kaisa khopjakha. Abo belai kheno khatungmani kok hwnwi. আজকে মূলত প্রোগ্রামটা হচ্ছে বিকশিত ভারতের উপরে প্রোগ্রাম। আমাদের দেশের মাননীয় প্রধানমন্ত্রী সারা ভারতবর্ষের স্কুলগুলির সঙ্গে আজকে লাইভ প্রোগ্রাম, উনি ভিডিও কনফারেন্সের মাধ্যমে বাচ্চাদের সঙ্গে কথা বলবেন। যতদূর জানতে পেরেছি, 30 লক্ষ স্কুল এবং 25 লক্ষেরও উপরে স্কুল স্টুডেন্টদের সঙ্গে আজকে এই পার্টিসিপেট করেছে আজকের এই বিকশিত ভারতের ভিডিও কনফারেন্সের লাইভ প্রোগ্রামে। সেখানে এই সারা ভারতবর্ষের পাশাপাশি আমাদের দেশের মাননীয় প্রধানমন্ত্রী আমাদের রাজ্যেরও কয়েকটা স্কুলের সঙ্গে উনি ইন্টারেক্ট করবেন এবং এইটা সত্যি বিকশিত ভারতের একটা বিশেষ মুহূর্ত আমাদের জন্যে, যে আমাদের বাচ্চারা উনার কাছ থেকে মূল্যবান উনার যে চিন্তা ভাবনার সঙ্গে উদ্বুদ্ধ হয়ে তারা ভারতবর্ষের ভবিষ্যতের নাগরিক হিসেবে ভারতবর্ষকে আরও উন্নতির দিকে এগিয়ে নিয়ে যাবে, এই প্রত্যাশা। এবং আমরা আশা রাখছি আমাদের বাচ্চারা উনার এই মূল্যবান ইন্টারেকশন প্রোগ্রামের মাধ্যমে, এই ভিডিও কনফারেন্সের প্রোগ্রামে আমার বাচ্চারা অনেক উপকৃত হবে বলে আমার ধারণা। A salo hakotorni montri bokhorok Narendra Modi hakotorni 30 lakh rwngnokni rwngsrwngnai tei rwngsrwngnai juksong bai koklam sakha. Hakotorno swkangwi twlangnani bagwino abo hai saktharmungno harjagwi tongo. School life ni simino rwngsrwngnairok kaham swrwngmung tei kaham naikolmung rwui thangkha hinkhe phainai salo borokni thinang swkangwi thangnai. Hakotorni lukurok swkangwi thangkha hinkhe Viksit Bharat swnamwi manai. A kokno uansugwino Mega School Innovation Event khlaijakha. Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum chini khorang. Youth Welfare and Sports Department tei My Bharat ni thansa saktharmung bai Sardar Vallabhbhai Patel ni achaimani salno rwgwi himbotok khlaijaknani thangwi tongo. Phainai 31st October salmarini simi 25 November salmari jora hasini dalbidal hangkor beremo khlaijaknai himbotok. Tangsalo kaisa kokthum panda khlai o kokno saka Sports Minister Tinku Roy. A samung bwtang yago naharjakha hasteni sikla siklirokni khao hano hamjaknani tei responsibility rok phunuknani bagwi. Lai thangnai 6 October salmario My Bharat Digital Portal inauguration khlaijakmani Montri Tinku Roy ni yak romwi My Bharat Portal ni bisingtwi dalbidal competition khlai rwjakha. A competition o 150 sikla siklirok participate khlaikha. Borok national level padyatra o participate khlainai. 31st October salmarini simi 25th November salmari jora hasteni dalbidal hangkor beremo khlaijaknai himbotok. Abo hai kheno saltang hangkorni atang bwtango hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha no bo manjaknani bagwi bo kobokmung rwjakha. Abono karwi bo hangkor beremni tang bwtango MP montri no khobwi kubun tei ojomarok manjaknai. Padyatra paimani yagulo dalbidal school, college ni swrwngnairokno twiwi khlaijaknai quiz competition. Tangsalo Secretariat o kaisa kokthum panda khlai o kokno saka hasteni Sports Minister Tinku Roy. সকলকে মা আশীর্বাদ করবেন, সকলে যেন ভালো থাকেন, এই প্রত্যাশা নিয়ে আমাদের আবার নতুন পথ চলা শুরু হয়েছে, কাজ চলা, বিভিন্ন অফিসের কাজকর্ম শুরু হয়েছে। আজকে যে মূল বিষয় আপনাদেরকে যার জন্য আমরা আমন্ত্রণ জানিয়েছি, বিষয়টা হলো যুব বিষয়ক ক্রীড়া মন্ত্রক এবং মাই ভারত এর উদ্যোগে সর্দার বল্লভভাই প্যাটেলের 150তম যে ওনার জন্মবার্ষিকী, সেটাকে কেন্দ্র করে পদযাত্রার আয়োজন করা হয়েছে। গোটা দেশব্যাপী সেই অনুষ্ঠিত হবে অনুষ্ঠান। আমাদের রাজ্যেও আমাদের রাজ্য স্তরে এবং আমাদের জেলা স্তরে এই অনুষ্ঠান পালিত হবে। এই উদ্যোগে অংশ হিসাবে 6 অক্টোবর 2025 তারিখ মন্ত্রণালয় ঘোষণা করে যে সর্দার 150 ইউনিটি মার্চ, ভারতের লৌহ পুরুষ সর্দার বল্লভভাই প্যাটেলের 150তম জন্মবার্ষিকী উপলক্ষে মাই ভারতের নেতৃত্বে আয়োজিত ভারতের সরকারের এক ঐতিহাসিক উদ্যোগ। এই সর্বভারতীয় কর্মসূচির লক্ষ্য হলো যুব সমাজের মধ্যে ঐক্য, দেশপ্রেম এবং নাগরিকের দায়িত্ববোধ জাগিয়ে তোলা এবং সেই নেতার স্মৃতিকে শ্রদ্ধা জানানো, যিনি বিভক্ত ভারতকে একত্রিত করে এক জাতির রূপ দিয়েছিলেন। এই প্রচারের মাধ্যমে যুব সমাজকে আহ্বান জানানো যাচ্ছে, তাতে তারা এক ভারত, আত্মনির্ভর ভারত এই আদর্শকে নিজেদের দৈনন্দিন জীবনে সামাজিক কর্মকাণ্ডে ধারণ করার জন্য। এটা মূল উদ্দেশ্য এই প্রোগ্রামে। ডিজিটাল পর্ব উদ্বোধন 6 অক্টোবর তারিখে মাননীয় কেন্দ্রীয় আমাদের যুব বিষয়ক ক্রীড়ামন্ত্রী মনসুখ ভাই মান্ডভিয়া মাই ভারত পোর্টাল ডিজিটাল প্রচার অভিযানের শুভ উদ্বোধন করেন। এই পর্যায়ে একটি social media reel প্রতিযোগিতা, প্রবন্ধ লেখা প্রতিযোগিতা এবং সর্দার @150 young leader programme অন্তর্ভুক্তি রয়েছে। এই প্রোগ্রামের অধীনে নির্বাচিত 150 জন বিজয়ী জাতীয় পদযাত্রায় অংশগ্রহণ করবেন। অর্থাৎ আমাদের রাজ্যে মাই ভারত পোর্টাল আপনারা সকলেই জানেন, আগে যেটা নেহেরু যুব কেন্দ্র নাম ছিল, এই মাই ভারত পোর্টালে যারা রেজিস্ট্রেশন করবে, সেই রেজিস্ট্রেশনের মাধ্যমে বিভিন্ন প্রতিযোগিতার থেকে 150 জন যুবক যুবতী যারা সিলেকশন হবে, তারা জাতীয় স্তরে যে পদযাত্রা হবে, সেখানে তারা অংশগ্রহণ করবে। এটা সর্দার @150 ইউনিটি মার্চ দেশব্যাপী নিম্নলিখিত পর্যায়ে অনুষ্ঠিত হবে, যেটা হচ্ছে জেলা স্তরে পদযাত্রা 31শে অক্টোবর থেকে 25 নভেম্বর 2025, অর্থাৎ 31 অক্টোবর থেকে 25 নভেম্বর এবছর আমরা আয়োজন করব, যেটা আমাদের প্রত্যেকটা জেলাতে 8 থেকে 10 কিলোমিটার করে পদযাত্রা অনুষ্ঠিত হবে। প্রত্যেকটা জেলায় আমরা 8 থেকে 10 কিলোমিটার পদযাত্রা অনুষ্ঠিত করব। আমাদের আগরতলাতে যেটা হবে ওয়েস্ট ডিস্ট্রিক্টে, সেটা আমরা মাননীয় মুখ্যমন্ত্রীকে অনুরোধ করব, মুখ্যমন্ত্রী যেন থাকেন। বাকি যে পদযাত্রাগুলো হবে, সেখানে আমাদের সাংসদরা, মন্ত্রীরা, বিধায়করা, অন্যান্য জনপ্রতিনিধি যারা আছেন, তারাও সেখানে অনুষ্ঠানে অংশগ্রহণ করবেন। এবং এই পদযাত্রার আগে আমরা প্রত্যেকটা স্কুল, কলেজ, সেখানে আমরা বিভিন্ন সেমিনারের মাধ্যমে সেখানে বিভিন্ন কুইজ কম্পিটিশন বা সর্দার বল্লভভাই প্যাটেলের জীবনী নিয়ে বিভিন্ন অনুষ্ঠান, সেমিনার, কথানাটক, এই ধরনের অনুষ্ঠানও সেখানে করা হবে। একই সঙ্গে যুব সমাজের মধ্যে নেশা মুক্তি ভারত নির্মাণের জন্য তাদেরকে শপথ গ্রহণ করানো এবং বিভিন্ন প্রতিষ্ঠানে স্বদেশী মেলা, অর্থাৎ সেই সমস্ত আমাদের যে পদযাত্রা হবে, সেই পদযাত্রার পাশাপাশি স্বদেশী মেলারও আয়োজন করার লক্ষ্য রয়েছে। সেখানে যেন আমরা স্বদেশী মেলা করতে পারি বা স্বদেশী যে জিনিস গ্রহণ করার জন্য মানুষকে মোটিভেট করা এবং স্বচ্ছ ভারত যে অভিযান, সেটাও সেই অনুষ্ঠানে থাকবে আমাদের পদযাত্রার সঙ্গে সঙ্গে। পদযাত্রার সময় অংশগ্রহণকারীরা সর্দার প্যাটেলের মূর্তি বা প্রতিকৃতিতে পুষ্পার্ঘ্য বা আমাদের দেশের যারা স্বাধীনতা সংগ্রামী যারা রয়েছে, যে সমস্ত স্ট্যাচু রয়েছে, সেই পদযাত্রায় যেগুলো পড়বে, সেখানে তাদেরকেও পুষ্পার্ঘ্য করার ব্যবস্থা থাকবে। এবং এটা শেষ হওয়ার পর 26 নভেম্বর থেকে 6 ডিসেম্বর যেটা জাতীয় পদযাত্রা হবে, এই যেটা এর আগে বললাম, সেটা আমাদের রাজ্য স্তরে যেটা হবে এবং আমাদের জেলায় যেটা হবে, এরপরে সেটা জাতীয় স্তরে পদযাত্রা হবে, যেখানে সর্দার বল্লভভাই প্যাটেল জন্মগ্রহণ করেছিলেন, কারামসদ যে জায়গা, সেখান থেকে ওনার যেখানে statue of unity যেটা বানানো হয়েছে, সেই 150 কিলোমিটার রাস্তা, সেখানে পদযাত্রা হবে। সারা দেশ থেকে আমাদের প্রত্যেকটা জেলা থেকে দুজন করে সামিল হবে এবং এইরকম সারা দেশ থেকে প্রত্যেক জেলা থেকে একসঙ্গে ওনার জন্মস্থলে গিয়ে সমবেত হবে। সেখান থেকে 150 কিলোমিটার পদযাত্রা করে যেখানে ওনার সবচেয়ে বড় মূর্তি স্থাপন করা হয়েছে, সেখানে সবাই সমবেত হবে। Rajakhor Agulini simi Omitni kokthum, Chini Khorang. Tangsalo hasteo palaijakha International Day for Disaster Risk Reduction 2025. A tang bwtangno rwgwino Secretariat of Fire and Emergency Service tei National Disaster Response Force team ni luajijakma bai phunukjakha mock drill exercise. এটা তারা আমার অক্সিজেনটাকে আমরা বন্ধ করা, ঠিক আছে? এটা যদি কোনো অক্সিজেনের স্যার। Joto ha kotorni logio no hasteo bo palaijakha International Day for Disaster Risk Reduction 2025. A tang bwtangno rwgwino Secretariat o khlaijakha mock drill exercise. Fire and Emergency Service tei National Disaster Response Force teams ni luajijakma bai phunukjakha mock drill exercise. Asolo bangla eba earthquake phaikha hinkhe bororok bahai khe sak sakno safety tongnai tei logio tongnai bororokno bahai khe safety tongnai. Aboni logi logino sago dukhu manjakrokno bahai khe rescue khlainai. Aboni logi logi mai mui songjaknai gas cylinder o achomsa hor chwlai bachakha hinkhe bahai khe hor bwtharnai abono twiwi bo phunukjakha hwnwi sakha khoroksa officer T K Debnath. আজকে 13ই অক্টোবর, 13ই অক্টোবরকে গ্লোবালি সারা বিশ্বে International Day for Disaster Risk Reduction ভাবে সবাই পালন করে। আমরাই ত্রিপুরা রাজ্য সরকার, ত্রিপুরা Disaster Management Authority, District Disaster Management Authority এবং প্রত্যেক department, school, college, বিভিন্ন পিএসইউ এবং প্রাইভেট ইনস্টিটিউশনস ମଧ୍ୟ আজকে শপথ বাক্য, ডিজাস্টার প্রিপেয়ারনেস শপথ বাক্য সবাই নিতে আছেন। এবং তার উদ্দেশ্য হইতেছে মানে সর্বসাধারণ সবাইদেরকে সজাগ করতে, বিপর্যয় সময়ে কিভাবে কাজ করানো হয়, বিপর্যয়কে নিয়ে কিভাবে প্রস্তুত করানো যায়, এটাকে নিয়ে প্রত্যেক বছর আমরা করি। আজকে সেক্রেটারিয়েটের মধ্যে, সেক্রেটারিয়েটের অ্যাডমিনিস্ট্রেশন ডিপার্টমেন্ট সব স্টাফকে নিয়ে শপথ বাক্য গ্রহণ করেছেন। তাছাড়া প্রত্যেক জেলা, প্রত্যেক সাব ডিভিশন, প্রত্যেক স্কুল, কলেজ এবং প্রত্যেক ব্লক, গ্রাম পঞ্চায়েত, ভিলেজ মধ্যে সবাইদেরকে মানে বিভিন্ন প্রকার বিপর্যয় প্রস্তুতি কার্যক্রম চলছে। এটা আজকে না, গত এক মাস হইব এটা বিভিন্ন ধরনের কার্যক্রম চলতে আছে এবং আজকে হচ্ছে শেষ। কোনো কোনো জায়গাতে এই কাজ মধ্যে আলাদাভাবে করতে আছে, যেরকম কি West Tripura District Disaster Management Authority সকালে একটা র‍্যালি প্রস্তুত করেছিল, বিভিন্ন জায়গাতে তারা পথপ্রান্ত নাটক করছে এবং এটাকে বিভিন্ন ধরনের ট্রেনিং করাইতে আছে, বিভিন্ন প্রোগ্রাম করাইতে আছে এবং উদ্দেশ্য হইতে আছে সবাইদেরকে কিরকম সচেতন করাইতে। প্রত্যন্ত এলাকাগুলোতে দেখা যাচ্ছে ছোটখাটো ঘটনা, ডিজাস্টার হলে মানে সরকার প্রস্তুত থাকে না, মেশিন খারাপ থাকে, সেই বিষয়গুলো কিভাবে দেখছেন? প্রত্যন্ত এলাকাগুলোতে দেখা যাচ্ছে ছোটখাটো ডিজাস্টার হলে সরকার প্রস্তুত থাকে না, এক দুটো ঘটনা ঘটেছে, সেইগুলোকে আপনারা কিভাবে দেখছেন? দেখেন, আমরা রাজ্য সরকার প্রস্তুতিকে নিয়ে সবসময় তৎপর থাকে। এবং শুধু একটা ঘটনাকে নিয়ে সবাই রাজ্য সরকারকে ইয়ে করাটা ঠিক হবে না। মানে আমাদের যে ট্রেনিং, মানুষকে ড্রিল, মানে মানুষকে নিয়ে ড্রিল করা, বিভিন্ন যন্ত্রপাতি দেওয়া, যন্ত্রপাতি ট্রেনিং করা, এটা সবসময় চলতে থাকে এবং এটা চলতে আছে এবং আগামী দিনের মধ্যে এটাকে ভালো করে কিরকম আর ইফেক্টিভ করা যাবে, এটাকে নিয়ে মধ্যে আমরা প্রস্তুতি করেছি। রাজ্য কিভাবে প্রস্তুত এখন? রাজ্য কিভাবে প্রস্তুতি নিয়েছে? রাজ্য তো সবসময় প্রস্তুতি নিতে আছে, সবসময় করতে আছে। আজকে যেরকম করছে, আগামী দিনের মধ্যে করবে। আচ্ছা, চাকমাঘাট ইনসিডেন্টের কোনো রিপোর্ট? চাকমাঘাটের রিপোর্ট আমি বলতে পারবো না, এটাকে আমি আচ্ছা, মানুষের জনসাধারণের অভিযোগ সবসময়, এই মক ড্রিল প্রতি বছরই করা হয়, কিন্তু তবু কোনো অ্যাক্সিডেন্টের সময় তাদেরকে পাওয়া যায় না, যন্ত্রপাতি খারাপ থাকে, সেই বিষয়ে দপ্তর কতটুকু মানে অবগত আছে? ডেফিনেটলি, যখন এরকম সিচুয়েশন হয়, রাজ্য সরকার, জেলা প্রশাসন, আমাদের যে sub division administration, এটাকে নিয়ে, এটাকে রিভিউ করে এবং তার মানে পরবর্তী সময় এটাকে ইফেক্টিভলি কিরকম করা যায়, তার প্রস্তুতি করে এবং তারা পদক্ষেপ মধ্যে নেয়। Aswklo manjakha hasteni administrative officers rok, abo hai kheno teibo sakha bisi brumni hai kheno taklai bisio palaijakha International Day for Disaster Risk Reduction. आप सभी को सुरक्षित निकाल लिया जाएगा, घबराएं नहीं। और प्रशासन का Rajakhor Agulini simi Amit ni kokthum, Chini Khorang. Haino hai koktisal horo Potisori ni CPIM tangnok attack khlaijakmani koktwma. A patimungni koktwma mankha hwnkhe no patimung thaio thang sogwikha kebengnai bodolni ojama Jitendra Chaudhary. Koktwmani bisingtwi saimankha, waisa ya wainwi ya tabuk bai waiba attack khlaijakha Potisori CPIM tangnok. Asolo abo hai khe party office bai sukrup khlaijakmani koktwma mankha hwnkhe no patimung thaio thangwi sogwikha kebengnai bodolni ojama Jitendra Chaudhary. Patimungno rwgwi kebengnai bodolni ojama Jitendra Chaudhary tamo sakha, phaidi khwnalai nailaiyano. আমাদের প্রয়াত শীর্ষ নেতা শ্রদ্ধেয় কমরেড জ্যোতি বসু বলেছিলেন, এই দলটা বর্বর। সেই সময়তে অটল বিহারী বাজপেয়ীও জীবিত ছিলেন এবং বাজপেয়ী মহোদয়ও তার সে বক্তব্যের প্রতিবাদ করতে পারেননি। সেই কথাটা যে কতটুকু বাস্তব, এবছর নাকি আরএসএস এর শত বছর তারা উদযাপন করছে। দেশপ্রেমের মন্ত্রে নাকি তারা দীক্ষিত। আরএসএস, ভারতীয় জনতা পার্টি নিজেদেরকে দাবি করে তারা রাষ্ট্রবাদী, অর্থাৎ রাষ্ট্রের হিত, রাষ্ট্রের ধর্ম, রাষ্ট্রের নীতির পূজারী। আর এই যে চিহ্নগুলো, এই যে এই পার্টি অফিস বোধহয় কতবার হয়েছে? এই নিয়ে পাঁচবার। পাঁচবার। লুট করছে দুবার। হ্যাঁ, দুবার লুট। তাদের যে রাষ্ট্রীয় ধর্ম, রাষ্ট্রবাদী, সংবিধানের প্রতি তাদের যে শ্রদ্ধা জ্ঞাপনের নিদর্শন হলো এটা। জ্যোতিবাবু যে বলেছিলেন এরা বর্বর, তারা তাদের বিরুদ্ধে এই শব্দটা মুছতে চান না। গতকাল ছিল বীরচন্দ্র মনু শহীদ, তাদের শহীদানের 38তম দিবস। স্বাভাবিকভাবেই এই শহীদদের পরিবারের লোক, সহযোদ্ধারা মালা দেবেন, স্মরণ করবেন। এই অনুষ্ঠান তো কারোর বিরুদ্ধে হবে না। আর এই ঘটনা ঘটেছিল 1988 ইংরেজিতে, তখন ত্রিপুরাজ্যে বিজেপি সরকার ছিল না, কংগ্রেস দলের সরকার। বিজেপির নাম উচ্চারিত হবার কোনো প্রশ্নই নেই। কিন্তু এই দিনটাকেও তারা উদযাপন করতে দেবে না। যে আরএসএস বিজেপি যে এই দেশের ইতিহাসকে পরিবর্তন করতে চায়, সত্যকে পাল্টিয়ে চাপা দিয়ে তাদের যে স্বাধীনতা আন্দোলনে অংশগ্রহণ না করা, সংবিধান রচনার সময় বিরোধিতা করা, নামকে ওয়াস্তের লোক দেখানো সংবিধানের নামে শপথ গ্রহণ করলেও নরেন্দ্র মোদী পার্লামেন্টের সিঁড়িতে কপাল ঠেকিয়ে যে গণতন্ত্রের মন্দিরে প্রবেশ করছি বলে প্রচার করলেও এরা তো মোটেই যে এই গণতন্ত্রকে শ্রদ্ধা করেন না, ত্রিপুরা হলো তার নিদর্শন। এবং এই বীরচন্দ্র মনুর ইতিহাসটাকেও পাল্টিয়ে যে অন্য দলের দুর্বৃত্ত যে আমাদের কমরেডদের মারতে এসে প্রতিরোধে যার প্রাণ গেছে, এটা নাকি এখন তাদের শহীদ। তো এদের প্রতি ধিক্কার ছাড়া আমাদের বলার আর কিছু নেই। এবং তারা কেন এগুলো করছে? গত 7.5 বছর অপশাসনে আজকে তারা জনগণের কাছ থেকে সম্পূর্ণ আজকে বিচ্যুত। A salo tangnok abo hai khe attack khlaijakmani bai amchaini CPIM adongrok belai kheno kha khamlaijakmani kok saka. Bureau Report, Chini Khorang. Tangsalo Malakaithang sakani khungsa phal nogo khaijak khe mankha khoroksa borokni mangkwthwi. Bini mung Dipok Saha. Patimung Agartala Masjid amchaio paithago mangkwthwino postmortem ni bagwi twlangjakha Agartala GB sakham nogo. Koktwmani bisingtwi sai mankha Dipok Saha khoroksa baniya khlainai hwnwi paithago tangsalo Malakaitham sakani khungsa phal nokni fan sakao khajijak kha mankha Dipok Sahani mangkwthwi. Patimung Agartala Masjid amchaio. Abo hai patimungno nukha hwnkhe no koktwma rohorjakha police rokno. Paithago mangkwthwino postmortem ni bagwi twlangjakha Agartala GB sakham nogo. Actually, আমরা প্রথম থানাতে একটা ইনফরমেশন আছে, যে ইনফরমেশন আছে যে সালকিপাড়া মসজিদ রোড, সাহা মার্কেটে, তিনতলাতে একটা দোকান ঘর, যেটা এখনো কমপ্লিট হয়েছে না, শাটার টাটার লাগানো হয়েছে না। ওই জায়গাতে ফ্যানের, সিলিং ফ্যানের হুকের মধ্যে একটা লোক, হ্যাঁ, হ্যাঙ্গিং অবস্থায় আছে। হ্যাঁ, এরপরে আমরা খবর পাইয়া যাই, ফ্যামিলি মেম্বার টেম্বার সবাই আইছিল। জানতে পারি লোকটার নাম দীপক সাহা, হ্যাঁ, বয়স 51, বাবার নাম শ্রী ধীরেন্দ্র চন্দ্র সাহা, বাড়ি কাশীপুর, হ্যাঁ, পিএস ওয়েস্ট এদিকে। মানে একটা ড্রাগস, হ্যাঁ, দোকানের honour, medical distributor আর কি, হ্যাঁ, জয়রাম ড্রাগ রেজিস্ট্রেশন সেন্টারের মেন মালিক আর কি, ডিস্ট্রিবিউটর। তো এরপর ফ্যামিলি ট্যামিলি কথা কইলাম, তাহলে বিভিন্ন জায়গাতে বিভিন্ন টাকা পয়সা বোধহয় এঙ্গেজ টেঙ্গেজ করছে, মানসিক একটা ডিপ্রেশনে হয়তো তাই সুইসাইড করছে। আমরা যাওয়ার লাগা যে ইমিডিয়েট আইও এখানে, রুগী অসুস্থ আছে, কি আছে, ইমিডিয়েট হোটেলে আইও। আপনি গিয়ে কি অবস্থা দেখছেন? আমি দেখছি ঝুলানো অবস্থা। এই যে মৃত্যুর কারণটা, মানে, বা আত্মহত্যার সিদ্ধান্তটা কি কারণে হয়েছে? এটা কোনো কিছু ক্লু পাইছি না আমরা, এখন পুলিশ কিছু বলবো। আপনাদের সাথে কোনো বিষয় শেয়ার করছেন না? শেয়ার করছে না। আচ্ছা, শুনলাম অনেক টাকা, মানে, ব্যবসা ক্ষেত্রে অনেক ব্যবসা টাকা ক্ষেত্রে লস, লাভ লস সবারই আছে। এবার তাই কোন স্রোতে কি করছে, এটা আমরা কিছু জানতে পারি না। কিন্তু ব্যবসা করতে গেলে আমরাও লাভ লস পাই, আমরাও ব্যবসা করি, লাভ লস পাই। সেভাবে লাভ, ব্যবসা করতে গিয়ে যে মৃত্যু হয়ে এরকম আমরা না। কেউ সিলেক্ট করতে না ব্যবসা ক্ষেত্রে। লাভ লস হইতেই পারে। কি মনে হয়, ব্যবসার কারণে কি এরকম করছে, না অন্য কোনো কারণ থাকতে পারে? আমরা ধারণা অন্য কোনো কিছু আছে। মানে, কি ধারণা হয় আপনার? অন্য কোনো সুযোগ টুযোগ আছে, ব্যবসা করতে গিয়ে সেটা কত টাকা পয়সা দিয়ে অন্য কোনো সুযোগ তো করছেই না, অন্য কোনো হাত আছে আমরা। আচ্ছা, যতটুকু জানা গেছে, উনি নাকি বটতলার মধ্যে একটা জায়গার মধ্যে নার্সিং হোম খুলতে গিয়ে পারমিশন পাইছে না, এটা not এতে মানে অনেক টাকা ইনভেস্ট করা হয়েছে। এটা ইনভেস্ট করা আছে, ইনভেস্ট করা এটা ক্যান্সেল হয়ে গেছে। এটা অনেক দিন আগের ঘটনা, আজ থেকে আরো মাস 1.5 মাস আগের ঘটনা। আচ্ছা, আপনি বলছেন টাকা ছাড়া অন্য কোনো বিষয় অন্য কোনো কিছু হতে পারে। কি বিষয়টা থাকতে পারে এটা আমরা সঠিক বলতে পারতেছি না, কারণ আমরা এবার আমরা ফাইনাল না। এটা আমরা কারো কোনো হুমকি টুমকি কোনো কিছু? না, এরকম কিছু নাই। ওনার বিজনেস করতো পার্টনার, আমি জানি পার্টনার কি আছে না আছে। কে পার্টনার, কি নাম, নাম কি? যে পার্টনার নাম আমি জানি না। পার্টনার আছে আরো দুজন, পার্টনার নাম জানি না। Phiyaba tamoni bagwi abo hai khe thwikha tabuk swk jora tei sawi manya kho. Sak sak de thwikha eba khoroksa sokbai de butharjakha, postmortem ni report manmani yagulono sawi manai kubui patimung tamo. Patimungno rwgwi nukhungni borokni bisingo nukjakha kha khamung. Patimungno twiwi chaitugwi naitugmungo ongkhorjak tabuk police. Rajkor Agulini simi Pranamni kokthum, Chini Khorang. Tabuk kisa lenglamani jora, teibo haste hayung tei hakotorni koktwma tubui phai tongo lenglamani yagulo. Khulumkha, ang Doctor Juhili Debbarma, Swarna Kamalni bwkhaktwi Tripura hasteni joto lukuroknono ani khulumma yapharo. Raja bo kaio osani mwtai Kangal Mami Tario. Bosor thangbaikha, bosonto phaikha. O osa mwtaini salo rwgwi Swarna Kamal Jewellers joto lukurokni bagwi kaisa offer tubui phaikha. Amo wngkha Sharad Orgo offer. O offer choli rijaknai 19 September ni simi 29 September jora. Oro tongnai rangchakni making charge o 25% off tei diamond ni making charge o tongnai 100% off. Mega lucky draw tongnai rangchakni necklace, daily lucky draw tongnai rangchakni puisa, bumper lucky draw tongnai diamond ni ring, paibrumno sokat rijaknai. Tei kotor khai chain tei diamond ni exhibition bo chengjaknai. Aswk simi ya kho, teibo tongo kothoma kaham norokni bagwi. Swarna Kamal Jewellers o Krishna Diamond 25,000 ni manwi paikhe scooty tei car manani sep bo tongnai. Norokni rangchak kwchamno slai kwtal hallmark gwnang rangchak painani sep bo mannai. O chwngsacha mwtaini salo Swarna Kamal Jewellers ni bwkhaktwi joto lukurokno hamjakma, kha kaham tei kobongmung yapharo. Hambai. Khulumkha jotono, ang Sulekha Debbarma. Osa mwtaino rwgwi Gopinath Jewellers o rangchakni discount rijagwi tongo. 25% tongo rangchago, tei ruphaio tongo 15% discount, tei diamond o tongo 50% discount. Obono karwibo norok mega draw o manwi mannai three LED TV, tei oboni logi o norok manwi mannai nokni manwirok, tei three smartphone bo norok manwi mannai. Oboni discount rwjakha 21 September ni simi 29 September jorao. Gopinath Jewellers o rangchak pai paimani yagulo kwmawi thangkha hwnkhe norok rangchak bo kiphilwi manphinai. Hwnkhe norok tei tamo naisingwi tongsi, tini no phaidi, norokni bwkhani muchungtwi phainai pai phaidi. Gopinath Jewellers, Harigonga Bosu Road, Agartala. Khulumkha jotono no Radha Krishna Jewellery ni bwkhaktwi. Oro offer chengwi rijakha, tei offer tongnai 28 September jora. Gold Jewellery ni per gram bo making charge tongnai 475 rupees off. Diamond Jewellery o making charge tongnai 50% off, tei diamond ni saka tongnai 5% off. Rupa tei platinum o making charge tongnai 10% off, tei gemstone o MRP tongnai 10% off. Mega lucky draw o tongo duita Royal Enfield Hunter bike, tei 100% exchange value manwi manai kwcham rangchago. Tei manwi paibrumno sokat manwi manai. Hinkhe jotono no kobokjago phai manjakna bagwi. Radha Krishna Jewellery ni showroom wngkha Usha Bazar, Agartala, Dharmanagar, Bilonia, Udaipur tei Poro Central Mall, Agartala. Jotono no khulumkha, hambai. Lenglamani yagulo haino hai lamsogo chini Kokborok koktwmao. Haino hai phaidi nailai phiwano tinini koktwma bokhorokrok. Tangsalo dal bidal bodol yakarwi Kaisuku Bidhan Sabhani 316 family, 1223 voters romkha Tipra Motha bodolni bana. Bodolni bana yapharwi borong lamsogwi naharkha Tipra Mothani Supremo Maharaja Pradyut Kishore Debbarma, bodolni President Bijoy Kumar Rangkhol tei Montri Animesh Debbarma. Viksit Bharat tang bwtangno rwgwi Mega School Innovation Event khlaijakha. Aswla hakotorni dal bidal rwngnokni student rok bai video conference ni bisingtwi koklam sakha hasteni montri bokhorok Narendra Modi. Youth Welfare and Sports Department tei My Bharat ni thansa saktharmung bai Sardar Vallabhbhai Patel ni achaimani salno rwgwi himbotok khlaijaknani thangwi tongo. Phainai 31st October salmarini simi 25 November salmari jora hasteni dal bidal hangkor beremo khlaijaknai himbotok. Tangsalo kaisa kokthum panda khlai o kokno sakha Sports Minister Tinku Roy. Tangsalo hasteo palaijakha International Day for Disaster Risk Reduction 2025. A tang bwtangno rwgwino Secretariat of Fire and Emergency Service tei National Disaster Response Force team ni uajijakma bai phunukjakha mock drill exercise. Haino hai koktisal horo Koteswari ni CPM tangnok attack khlaijakmani koktwma. A patimungni koktwma mankha hwnkhe no patimung thaio thangwi sogwikha kebengnai bodolni ojama Jitendra Chaudhary. Tangsalo mala kaitham sakani khungsa phalnogo khajijak khe mankha khoroksa borokni mangkwthwi. Bini mung Dipok Saha. Patimung Agartala Masjid amchaio paithago mangkwthwino postmortem ni bagwi twlangjakha Agartala GB sahamnogo. Tabuk koktwma sukrubwi. Haino hai Ramthakur Pathsala Girls HS School o sikok hapmani koktwma kasai phaikha. Patimungni koktwma mankha hwnkhe no patimung thaio thangwi sogwikha police. Sal phaikha hwnkhe salbrumno thakliya sikokrokni bodol rwngnogo habwi cash rang khogwi twlangmani koktwma kasai phaimani. Abo hai kheno haino hai koktisal horo sikokrokni bodol habwi tala kaisi tei almari kaisuko swbaimani koktwma kasai phaikha. Abo hai patimungno nugwi mankha tangsal phungo. Patimungno nukha hwnkhe no koktwma rohorjakha police rokno. Patimungni koktwma mankha hwnkhe no patimung thaio thangwi sogwikha police. Patimungno rwgwi police tabuk tamo saktharmung rahana abo jorani kok sanai. প্রায় 3টার নাগাদ স্কুল ছাড়লাম আমরা তালা দিয়া। তারপর আজকে যখন সকালবেলা আমরা মর্নিংয়ে teacher in charge আসলো, তখন দেখলো যে তালা ভাঙা। তখন উনি আমাদেরকে এবং পুলিশ স্টেশনে জানাইছে। সেখান থেকে পুলিশের বড়বাবু এবং special investigation officer আয়া পুরোটা দেখলো। তারপর আমরা কিছু গুছাইলাম আর কি। তো দেখা গেল যে কাগজপত্র মানে ছিঁড়ছে, আমরা আলমারিগুলি ভাঙছে, কিন্তু অন্য জিনিস চুরি হইছে না। অন্য জিনিসের মধ্যে কি চুরি, আপাত দৃষ্টিতে মনে হইতেছে যে, মানে, জিনিস চুরি করতে আইছে না, টাকা চুরি করতে আইছে। তো আমার লকারে যে টাকা আসছিল, বাচ্চারা পরীক্ষার ফি এবং আমাদের একটা স্মৃতি পুরস্কারের টাকা, ওইগুলি নিয়ে গেছে। মনে হইতেছে হাজার পঁচিশেক টাকা উপরে ছিল আর কি এখানে। আর টাকা ছিল, ওইগুলো সব নিয়ে গেছে, চুরি হয়েছে। আর জিনিস কি চুরি হয়েছে আমরা এখন ঠিকভাবে বুঝতে পারছি না আর কি। রামঠাকুর পাঠশালা girls HS school, Pratapgarh. আর তালা ভাঙছে 10টা, আর আলমারি ভাঙছে 9টা। Rajakhor Agulini simi Omitni kokthum, Chini Khorang. Tangsalo kaisa banani bisingtwi sixth family ni 30 voters romkha BJP bodolni bana. Bodolni bana yapharwi borok lamjak sogwi naharkha Mondol Vice President Premananda Debbarma, Mondol GS Sanjit Debbarma tei Vice President Rajesh Debbarma akosong. Aswla 11 Mandai Mondolni BJP tangnogo dalbidal bodol yakarwi tino Kobra ADC village ni six family ni 30 voters romkha BJP bodolni bana. Aswla abo hai khe borokno bodolni bana yapharwi lamjak sogwi naharkha Mondol Vice President Premananda Debbarma, Mondol GS Sanjit Debbarma tei Vice President Rajesh Debbarma akosong. Belai belai hambai, chwngbai baksa tini chini Bharatiya Janata Party o samung khainani phaikha, aboni bagwi bono belai hambai. Chini desh ni Pradhan Mantri ni je desh unnayan wngmani nugwi tai chini Tripura rajyo ni chini Professor Doctor Manik Saha Mukhyamantri ni je samung no nugwi Tiprasa ni bagwi je samung khaimani nugwi borok tongmaliya, chini baksa samung khainani phaikha, chini party borok samil wng phaikha, aboni bagwi bono paiphiya hambai. Chini logi borok tini soi family 30 voter Dina Kopra ni, chini takhuk kaham song, chwng baksa phai borok tabuk chwng BJP party ni samung khaisinai, tai borok a party o tongliya, aboni bagwi chwng baksa borok tak samung khaisinai, tai borok chini party no phan kwrak khainani bagwi borok chwng baksa samung khaisinai hinwi bono chwng tini lamsogwi naharkha, aboni bagwi bono belai belai hambai. Mandai ni simi Molini kokthum, Chini Khorang. Tangsalo Montri Kishore Barman ni manjakmungo State Guest House ni Conference Hall nogo kaisa koksa panda khlaijakha. Manjakha Salthang Hangkolni DM Doctor Bishal Kumar, MLA Mina Rani Sarkar no khobwi tei kubun adongrok. Aswk kokthum panda khlaijakmani wngkha three tier ponchayat o rang khibijakmani a rang busuk swbaijakha, bo thaio swbaijakha, borokno twi sajakha koklam. Abono karwibo aswk teibo dalbidal koklam sajakha. Asalni pandao manjakha Montri Kishore Barman, Salthang Hangkolni DM Doctor Bishal Kumar, MLA Mina Rani Sarkar tei West Tripura Zilla Parishad President Biswajit Shilno khobwi tei kubun adongrok. আপনারা সবাই অবগত আছেন যে পঞ্চায়েত মন্ত্রী হিসাবে দায়িত্ব নেওয়ার পর সমস্ত ত্রিপুরাতেই আমাদের সমস্ত ত্রিস্তর পঞ্চায়েতের জেলা ভিত্তিক রিভিউ মিটিং আমি শুরু করি। আজকের আমাদের এই পশ্চিম ত্রিপুরা জেলা পরিষদের মিটিংয়ের পর আমার ফার্স্ট রাউন্ড সারা ত্রিপুরাতে কমপ্লিট হবে। তারপর সেকেন্ড রাউন্ড শুরু হবে। প্রতি 3 মাস অন্তর অন্তর এই ধরনের রিভিউ মিটিং আমি নেব, এই ধরনের একটা পরিকল্পনা আমরা দপ্তর থেকে নিয়েছি। এটার মূল উদ্দেশ্য হচ্ছে আমাদের ত্রিস্তর পঞ্চায়েত লেভেলে পঞ্চদশ অর্থ কমিশনের যে পয়সা আমাদেরকে দেওয়া হয়, সেটা এখনো পর্যন্ত আমরা কতটুকু অবধি আমরা ব্যয় করতে পেরেছি, কতটুকু অব্যয়িত অবস্থায় রয়ে গেছে এবং সেগুলো নির্ধারিত সময়ের মধ্যে সেগুলোকে শেষ করার জন্য তার পরিকল্পনা। এর পাশাপাশি আমাদের আরও কিছু আছে, আমাদের যেরকম পঞ্চায়েত লার্নিং সেন্টারের জন্য আমরা সময়ে সময়ে ধাপে ধাপে বিভিন্ন পরিকল্পনা করছি, সেখানে অর্থ দেওয়া হচ্ছে, সেই কাজের গতি কীরকম আছে, বিভিন্ন জায়গায় পঞ্চায়েত দপ্তর, নতুন পঞ্চায়েত নির্মাণের জন্য সেখানে বিভিন্ন অর্থ বরাদ্দ করা হচ্ছে, তাই সেই কাজের গতি প্রকৃতি কী আছে, তো এই ধরনের ইত্যাদি যে আমার সরকারের মাধ্যমে আমাদের যে কর্মসূচি যেটা নেওয়া হয়েছে সারা ভারতবর্ষের মধ্যে যেটা প্রশংসিত, সেই আমার সরকারের কাজেরও গতিবিধি কতটা আছে, সেটাকে আরও কতটা ত্বরান্বিত করতে হবে, এই সমস্ত যেই বিষয় আছে ত্রিস্তর পঞ্চায়েত লেভেলে, সেই সমস্ত বিষয়গুলোকে নিয়েই বর্তমান স্থিতি এবং আগামী 3 মাসের পরিকল্পনা, এটাই আমাদের এই মিটিংয়ের মূল বিষয়। Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum, Chini Khorang. Tangsalo West Tripura District Administration ni saktharmung bai International Day for Disaster Risk Reduction Day no rwgwi kaisa rally khlaijakha. Manjakha Salthang Hangkolni DM Doctor Bishal Kumar no khobwi tei kubun adongrok. প্রতি বছরের মতো এবারও আমরা 13ই অক্টোবর এই পানীয় জল, খাবার, জরুরি সামগ্রী এবং গুরুত্বপূর্ণ নথিপত্র করুন। প্রয়োজন হলে নিরাপদ স্থানে চলে যান। Asalni rally chengjakha West Tripura District Administration tangnok bwskangni simi Rajakhor Agulini dalbidal laharo. Paithago haino hai West Tripura District Administration bwskango phaiwi mwthakjakha asalni rally. Asalni pandao kokthumni bisingtwi kok sanani thangwi Salthang Hangkolni DM Doctor Bishal Kumar sakha, hasteni lukurokno sicharwnani naharmungno twiwi a rally khlaijakha hwnwi. Asalni rally o manjakha Salthang Hangkolni DM Doctor Bishal Kumar tei Additional DM Arup Deb. Abo hai kheno manjakha kwbangkuk rwng swrwngnairok. आज का जो प्रोग्राम है, रैली है, इसमें International Disaster Resilience and Reduction डे के दिन पे, माने 13 अक्टूबर के दिन ये रैली की जा रही है और इससे हमारा आम जनता को, खासकर उन लोगों को जो डिजास्टर के प्रोन रहते हैं, उनको यही संदेश है कि डिजास्टर रेजिलियंस, माने कि अपने आप को इस तरीके से तैयार रखें कि डिजास्टर में कोई नुकसान ना हो या मिनिमम नुकसान हो, और साथ ही साथ खुद की कैपेसिटी अथवा समाज की कैपेसिटी इतनी स्ट्रांग रहे ताकि किसी भी डिजास्टर के दौरान हम डैमेजेस को रिड्यूस कर पाएँ और आपसी मदद के हिसाब से लोगों की जान और माल को नुकसान होने से कम से कम किया जाए। मैं उम्मीद करता हूँ कि आने वाले एक सप्ताह तक ये पूरा प्रोग्राम चलेगा और हम लोग जनता के साथ मिलके, इंस्टीट्यूशंस के साथ मिलके अपनी कैपेसिटी को इम्प्रूव करेंगे। इस साल का थीम भी है fund resilience, not disaster, माने कि जो शक्ति है डिजास्टर से लड़ने की, इसको फंड किया जाए, इस पे काम किया जाए, ताकि डिजास्टर के टाइम पे मिनिमम लॉस किया जाए। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि इसमें हमें जनभागीदारी मिलेगी और हम आने वाले किसी भी डिजास्टर का मुकाबला अच्छे से कर पाएंगे। এই সম্পর্কে সচেতনতার বার্তা নিয়ে আমাদের আজকের র‍্যালিটি এই মুহূর্তে রাজপথ ধরে এগিয়ে চলবে। আমরা অত্যন্ত আনন্দিত। আমাদের Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum, Chini Khorang. Laithanai kisaswk sal swkang TBSE board ni bwkhaktwi saklaimung rwjakha exam fee no rwgwi. Tangsalo a fee no khaphurjakya wngwi TBSE tangnok bwskango khanumani phunuklaikha AIDSO ni adongrok. বর্ধিত ফি প্রত্যাহার করতে হবে। অবিলম্বে শিক্ষার উন্নতি খাতে বর্ধিত ফি প্রত্যাহার করতে হবে। অবিলম্বে শিক্ষার 16টি খাতে বর্ধিত ফি প্রত্যাহার করতে হবে। করতে হবে, করতে হবে। Koktwmani bisingtwi sawi mankha, laithani kisaswk sal swkang TBSE board ni exam fee kwbang khlai rwjakmani. Phiyaba tangsalo a fee saklaijakmani no khaphurjakya wngwi TBSE tangnok bwskango yago yago placard twiwi khadumani phunuklaikha AIDSO adongrok. Aswkla manjakha AIDSO hasteni achukphang Ramprasad Acharya kosong. Tripura মধ্যশিক্ষা পর্ষদ গত 10 অক্টোবর মাধ্যমিক এবং উচ্চ মাধ্যমিক পরীক্ষার ফি, রিভিউ, রেজাল্ট সহ বিভিন্ন ধাপে, অ্যাপ্লিকেশন ফর্ম সহ বিভিন্ন ধাপে ভিন্ন ভিন্ন ক্যাটাগরিতে প্রায় 16টি ক্ষেত্রে শিক্ষার ব্যাপক ফি বৃদ্ধি করেছে। যেখানে গত বছরও দেখা যাচ্ছে যে মাধ্যমিকের পরীক্ষার ফি 120 টাকা ছিল, সেখানে এইবার 300 টাকা হয়েছে। উচ্চ মাধ্যমিক 150 টাকা ছিল, এইবার তা বেড়ে 400 টাকা হয়েছে এবং প্র্যাকটিক্যাল সর্বমোট ছিল 75 টাকা, এইবার প্রত্যেকটা সাবজেক্টে 75 টাকা করে দিতে হবে। এবং এই যে marksheet, migration, registration 250 টাকা, সেলফ রিভিউ 250 থেকে 500 হয়ে গেল, এটা কি সত্যি মানা যায়? এ তো অস্বাভাবিক ফি বৃদ্ধি এটা। তাহলে এই যে মধ্যশিক্ষা পর্ষদ হঠাৎ করে এরকম একটা ফি বৃদ্ধি করে দিল, সাধারণ মানুষ অর্থ দেবে কোত্থেকে? যাদের ঘরের সাধারণ পরিবার, যাদের ছেলে মেয়েরা কিভাবে পড়াশোনা করবে? যারা মানুষের বাড়িতে কাজকর্ম করে, মানে লেবারের কাজকর্ম করে, তাদের সন্তানরা কিভাবে পড়াশোনা করবে? আজকে সরকারি শিক্ষার ব্যবস্থার মান তো একেবারে এমনিতেই দুর্বল হয়ে যাচ্ছে। প্রায়শই পত্রিকা দেখা যাচ্ছে যে ছাত্রছাত্রীরা শিক্ষকের ইয়েতে কারণে আজকে রাস্তায় আসতে বাধ্য হচ্ছে। তাদের দাবি যে আমাদের স্কুলে শিক্ষক চাই। আজকে পরিকাঠামোর অভাব। এই পরিস্থিতির মধ্যে শিক্ষার উন্নয়ন না করে আচমকা এই ফি বৃদ্ধি, ফি বৃদ্ধি মানে অস্বাভাবিক ফি বৃদ্ধিটা। 150 টাকা, 120 টাকা থেকে 300 টাকা, এটা কি মানা যায়? 150 টাকা থেকে 400 টাকা, অস্বাভাবিক ফি বৃদ্ধি। আমরা এটা প্রতিবাদ জানাচ্ছি এবং কোনো ছাত্র সমাজই এটা মানবে না। তাই আমরা আজকে ছাত্র সংগঠন এআইডিএসওর পক্ষ থেকে আমরা এখানে এসেছি। মাননীয় পর্ষদ সভাপতির নিকট আমরা আজকে তিন দফা দাবিতে একটি মেমোরেন্ডাম সাবমিট করব। এই হচ্ছে আমাদের মেমোরেন্ডামের কপি। আমরা প্রথম দাবি হচ্ছে যে অতি দ্রুত এই শিক্ষার 16টি খাতে যে বর্ধিত ফি নেওয়া হয়েছে, এটা অতি দ্রুত এটাকে প্রত্যাহার করতে হবে। এবং দ্বিতীয় দাবি হচ্ছে রাজ্যের সরকারি শিক্ষার মান উন্নয়নে পর্ষদকে উপযুক্ত পদক্ষেপ গ্রহণ করতে হবে এবং সকল ছাত্রছাত্রীদের শিক্ষার ভবিষ্যৎ সুনিশ্চিত করতে হবে। এই দাবিতে আমরা এখানে এসেছি। আমরা মাননীয় পর্ষদ সভাপতির নিকট আমরা যাব, দেখি উনি কি বলেন। এবং আশা করি এই আজকে আপনাদের মাধ্যমে আমরা জানাতে চাই রাজ্যের সমস্ত ছাত্রছাত্রী এবং শিক্ষা অনুরাগী অভিভাবক সকলের কাছে যে সরকারি শিক্ষার মান নষ্ট হয়ে যাচ্ছে। সরকারি শিক্ষার মান যদি নষ্ট হয়, গরিব ঘরের ছেলেমেয়েরা পড়াশোনা করতে পারবে না। তাই আপনারা সরকারি শিক্ষার মানকে রক্ষা করতে এগিয়ে আসুন এবং অতি দ্রুত এই ফি প্রত্যাহার করতে হবে, এই আমাদের দাবি। আমি রাজ্য সভাপতি রামপ্রসাদ আচার্য, AIDSO. Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum, Chini Khorang. Tangsalo TR01AH1856 marini khungsa lori malkhung, TR01BA0720 marini khungsa malkhungno thutai rwphaimani koktwma patimung Koilashahar amchaio. Paithago lori malkhungno thanao twlangwi thangkha Koilashahar thanani police. Koktwmani bisingtwi saimankha TR01AH1856 marini khungsa lori malkhung, TR01BA0720 marini khungsa bwthakjak malkhungno phai thutai rwphaimani koktwma patimung Koilashahar amchaio. Aswk lahar patimani bai TR01BA0720 marini malkhungni bisingo nukjakha deramung. Phiyaba patimungo khoroksa phano sago dukhu manmani koktwma kwrwi. Patimungno twi kisasa jorani bagwi nukjakha uphla kaphla. Paithago a lori malkhungno thanao twlangwi thangkha Koilashahar thanani police. এখানে একটা ছোট গাড়ি চালাইলে আসলো, এই সময় একটা গ্যাসের গাড়ি আয়া পিছন থেকে ধাক্কা দিছে, ধাক্কা দিয়া অ্যাক্সিডেন্ট হইছে, কিন্তু ছোট গাড়ির ক্ষতি হইছে, এটা তদন্ত চলছে। আর গাড়িটারে আমরা থানাতে নিয়ে যাইতাম। এই গাড়ির মালিক কে জানেননি? এই গাড়ির মালিকটা এমনি কেউ আহত টাহত হয়েছেন? না, কোনো আহত হয়েছে না। Koilashaharni simi Uttom Debni kokthum, Chini Khorang. Tinini koktwma aswk jora twino, teibo haste hayung tei hakotorni koktwma saimana bagwi choyawi nai tongdi Chini Khorang. আলোয় ঝলমল উৎসব, সমৃদ্ধির বার্তা নিয়ে আসছে ধনতেরাস। এই শুভক্ষণে সোনার ঝলক আর রূপোর আভা হোক আপনার ঘরভরা সৌভাগ্যের প্রতীক। মা কুঞ্জশ্রী জুয়েলারি তাই নিয়ে এলো বিশেষ ধনতেরাস অফার। রয়েছে সোনার গহনার মজুরির ওপর 30 শতাংশের আকর্ষণীয় ছাড়। প্রতিটি কেনাকাটায় থাকছে একদম নিশ্চিত উপহার। রূপোর গহনার মজুরির ওপর পেয়ে যান 100 শতাংশ ছাড়। আর আছে পুরনো গহনার বদলে নতুন গহনা নেওয়ার বিশেষ সুযোগও। ধনতেরাস মানেই নতুন সূচনা, ধন সম্পদের আহ্বান। তাই এই শুভ উৎসবে গহনার আভা ছড়িয়ে দিন পরিবার ও প্রিয়জনের মাঝে। অফার থাকছে 11ই অক্টোবর থেকে 19শে অক্টোবর পর্যন্ত। মা কুঞ্জশ্রী জুয়েলারি, গহনার গর্ব, সম্পর্কের আস্থা। চম্পকনগর বাজার, পশ্চিম ত্রিপুরা। তুমি আছো রান্নাঘরে, তাই সুগন্ধে ভরে। যা খুশি তেমনই খাই, তোমার জাদুর রান্নায়। থাকে শুধু লং তরাই, থাকে শুধু লং তরাই। কত কেজি রান্না হয়, মনটাই করছো জয়। ভালোবেসে বলছি তাই, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই, চাই শুধু লং তরাই। লং তরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই। প্রাণ lychee drink, প্রতি সিপে লিচি স্বাদে হয়ে যাবে ফ্রেশ। প্রাণ লিচি, প্রাণ লিচি, প্রাণ lychee. Pran Lychee Drink, refresh your feeling. একটু চেষ্টাতেই দুল লেগে যায় নববধূর কানে। একটু চেষ্টাতেই মানিয়ে নেওয়া যায় বিবাহিত জীবনে। নানা অনুভূতি জড়ানো বিয়ের গয়না। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স। Welcome to the Department of Microbiology and Biotechnology, School of Natural Sciences, Techno India University, Tripura. The department is aligned with NEP 2020 policy. The course curriculum facilitate all students over here to undergo the research-oriented courses, which is aligned with the industry-oriented manner, and all students over here are getting the overall facility of the high-tech, the modern laboratory facilities in this department. All the faculties in the department are expertise in microbiology and biotechnology. They are providing one-to-one mentoring, high-impact research projects to the student and student-centric learning they are offering, and so that the students can get more industry exposure across the country and they can settle in the high-tech industry in our country. Helping dreams become a reality. Come and join TIUT.